Bakate, batala besitso mollo. Ka mbulela moluti. Ditsa ba fitla ba etsa jwa. Batala besitso mollo. A ke le itse le tlo besa mollo. Batho ba fihla Malta. Ha ba fihla teng. Ba hatsetse. Kudula ka hara lewatle. Ba sapula ke difefa. Ba thuthumela. Ya ba fihla mollo. Batala besitso mollo. Ka baka la lerato la bahina. La re ba lebetse. Ba la re ba besetse. Ho bohloko tsamaya le ba Kriste. Ba lebetse mara ba sa tsebe motjheso wa mollo. Ba bangata ba bina mara mollo ha wa tjhesa. Ba bangata ba shumaela mara ba tsebe motjheso wa mollo. Ba matha ka di-gifti mara ha di na mollo. Ba matha ka di-gifti ha di na ditholwana. Batho ba kwa Malta ba ba fihla ba ona mollo wa ba o beseditswe. E re ya ka Baebele ya ba Paulus o nka keto gore go bohloko o tla conferenceng o tla o hotsa o tla ora mollo wa besitsweng ke batho. Ha o le motho a kere ka sa nkutlwile bana. Paulus a ba re go bohloko o tla o rata mollo wa besitsweng ke batho. Babele re ya ba Paulus o sheba ditšhetšhane gore a ipesetse wa hae a ba ikgotsetse mollo wa hae gobane mello ya besitsweng ke batho nako tse dingwe a e o fihlise mo modimo a batla mo ete a tlo disembeng tsena ya o ka thola ba o beseditse a tlo tla ka ditareme o bese wa gago disembeng tsena besa mollo wa gago disembeng tsena a tlo wara mollo. Obesitsweng kwena ba o ka siama moruti a ka batla ditšhetšhane a dithonaka besa mollo omela Mafike ha besa mollo ha o batla ditšhetšhane Paulo se nanana gore drama ya lewatleng e fedile. Anguse tsatsi le no nka pholoso ka lona o nonana gore go fedile. O nonana gore o ke kwa tlhola o shapa ke difefo. O nonana gore o ke kwa tlhola o robala ka tlala. O nonana gore mosebetsi o ke kwa tlhola o fela. O nonana gore bana ba tla mamela ka la ntlo. Paulo se nanana gore drama ya lewatleng e fedile kante batho ba besa mollo ba emetse ke dinoga. Batho ba besa mollo ba emetse ke dinoga. Ha o besa mollo ka o sepentime o na le dinoga tse o emetseng. Ai mana o nkutlwe mana. Ha o besa mollo ka thapelo o na le dinoga tse o emetseng. Ha o di tsubile o na le dinoga tse o emetseng. Ya ha Paulo santa thonaka ka tlo thonaka mo na le noga. Ya re kala ke ipotsa potso gore gobane Paulo se ne le moprofeta gobane nga sa bona noga ka boya gobane Paulo se ne le monna modimo wa ya sa tlhokomela gore go na le noga bona e be le ntlo la modimo mere ae go na le dinoga tse dingwe di tlamme di ulome modimo o tla o faufatsa gore di ulome a ka tlhaise maatla gae ka wena. A di tloelela o dilume Paulos gore go bonagale gore go na le tšhefu ya legodimo ya tlolang ditšhefu tsa lefatsheng. Go na le poison ya legodimo ya fetang poison ya noga tsena. A nkgopotsa mose moruti wa ka mose ga emege pito ba latlha dinoga mose le ana latlha noga noa ya legodimo ya ja dinoga tsa lefatshe lela. Ke mona disembeng tsena o tla o profeta jwale ka mohlanka modimo the authority from above gore dinoga kaofela tse busy ka bophelo ba gago modimo o tlo romela noga e tla di kwenya. Modimo o tlo romela noga e tla diša dinoga tse setseng lenyalo la morago. Modimo o tlo romela noga e tla di kwenya. Dinoga tse tsubisang bana ba o nyaupe modimo o tla romela noga o tla o di kwenya. O na le noga ya bolayang dinoga. Ke a utlwa ntho e ke e buile
Una le noha ya tsanjwa. Ha ilume batho. Sia ya Paulos. Iluma di noha. Modimo a rona ha lwa le rona. Wa re lwanela. Modimo a rona ha kena le rona boxing ring. O kena le mona. Rona mosebetsi wa rona. Ro phamisa matsoho. Re ka nnete o modimo. Phahama Jesu. Rona le kokobele. Re ro tsao ya le loko la Juda. Le hlomela la ntlo ya Jesu. Your name is Alpha and Omega, the beginning and the end, the author and finisher of our faith. That's why we are looking unto you, because even if we can walk through the valleys, we fear not, because greater is the one in us than the one in the world. Who can stand against us if that one is for us? Unaliloka Blue Fontaine rejoicing about Samaya. Yaita di noa teri, murutu akade kote kujote, baruti batama kadi noa, batmutata babona, batama kanoa teri lumile Paulos, runare teri, yelo mati noa teri, rejoicing Blue Fontaine, ria Samaya, rejoicing Leona, ria Samaya, noa yena, utaibona, house of fete gibatu. Itafika upilomba hao itafika hakifinduri Bible waisa halusa the name of this man because the God can I give you this for free? It's because Mutimo how far just then how we next when can't see. Yes sir. Let's see who Mutimo ya exist mara ibu shoka. Yeah. Poverty how? Mutimo isi mara ibu shoka. Mame. Kisiba hante ori. Le fasile ukwe kwetile. Ba unyefula kaba kalabu futsa na bala pale. Mutimo isi mara ibu shoka. Modimo ha bua lwana ka kanana ha bua ka dinoga tse ile la loma batho mosaetsa noga manungu tla di bua ka noga betse le sanku ka gatse itse ha ba se ba lomula ke dinoga mosaba etsa noga mara le bothata ba noga ya yentsweng ke moshe e batla batho ba nang le mahlo a moya Jesus ba tla kgona ho sheba e ba bona because batho ka fela ba sheba mara se bohle ba bona ali ata sheba aba bona come on sapuluwa amela disembe ntsena malunga nale modimo a tlo pholosa kara sebeletse nale modimo a tlo sokolla kara sebeletse nale modimo ya tlo amamalapa kara sebeletsena ka mo tseba ke mmone Jesu ena o dira tse di botse fela ka mo tseba Jesu nkile ka mmona motse mo Bethani ho na le seboto aba fihla morena wa maphuka ya ileng a tsallwa mmenjeng mo go nkgantela ya re ha ba re ba mo bujotsa ka lephuka la Lazaro aba re ke morena wa maphuka ha o kutlwa mana ha ba fihla teng malunga ba mo bujotsa ka tlala o re ke tseba tlala ke ile ka idula 40 days ke sena taba le dijo ke 49 ke sena taba le dijo aba re motho wa modimo ha phidiswe ke se ke na mpeng o phidiswa ke dipolelo tse tswang lentswe aba di zembeng tsena o tshepa lentswe batho se ba sena mantswe a kgothatso ka baka la boemo ba hao a ka tshwane le Jobo ha maemo a hao a sena metswalle a tshehisa ka yona a ka re ke a mo tseba molopolli wa ka wa phina le boemo mbona o tla mpholosa le wena ke mona go totobaletsa gore Hallelujah. Amen. Takata malaika. Hai, kuipitia kama jambo tao. Hasia. Bizo aje sona bo. Ere Paulo asi. Hansa rola di tutwa. Hansa no. Ere go bulela le wena ya bina ga monate. Maro sna di challenges. Ha so bina le modimo ntse ipile. Ba mo hlabile la modimo dino ha di tla tsoa re ke ha ke tsebang kutlwa
We can see you have more followers, many followers. Facebook, how he has more than million followers. But I was about to Sumala Hamuna teacher, but it is finished. But I was about to Sonda to Sonda, Marupulamuku, I got four. Didn't know, but when I didn't know how I know what team, yes, I'm with the queen, infinite. When I didn't know how I know what team, yes, I do that teacher Chinese. That's what I think about you. Mame, Hakata Lumakino, we don't like the spectators. Man, correct, man. Hakata Lumakino, no, none of them never liberated. Hulatela, Poison Yanoa, Utame Awe. None of them never liberated. How I no fish a moon, which I'm not so weak. We're not about to buy down Gajeso, but we are saying, and for 2 weeks, we go. Yababaleleze mutawure mutawura mutsiba uzobuzoting yamantira mutsiba uzobungakeng malunga ya mutsiba uzokhubehong relibeleze uri 2 weeks uhlawa hey mamela yababaleleze Paulos abayetsa nthengwe yaritlongwe yetsa ka selulela Paulos ha lebeletse ke batho ba bile ka ra hopola ore hona le mollo o timetsa anga ba dingutlo ka ba letsane asena phati ya ntwela malunga ke bitsitswa hote hona le consuming fire mara go tla praise mountain tabernacle ha ke bua ka mollo o timetsa ne salame ba tsa bathofi hona le mollo o timetsa o ba ka hantle hona le mollo o timetsa ke tlo bua le batho ka sheno re ke rela ka tsama ke tlo bua le batho ka sheno ba lumilwe hore ha o sa o lumilwe o nana o tloela pholoso hona le mollo o timetsa. There is this consuming fire. This fire can consume your poverty. This fire can consume your sickness. This fire can consume your rejection. This fire can consume everything that hinder your prayers. It is a consuming fire. That is 24th of December. I am here as an evangelist of God to declare and announce that today what timetsa mulona o batla batho ba tla khuthulela Jesus batho o batla batho ba tla khuthula bofebe o batla batho ba tla khuthula lenyatso o tella batho ba bang o batla bazelwana ba tla khuthula pride a ba khuthula la mollo wona dintho tsa etsa gore modimo a se wa raba a ba khuthulele mollo wona. Hallelujah. Jesus. O batla bazelwana ba re na kgwala o feta bazalwane ba ba aba batla re moruti ka baka la thaite a haetina a morato feta bazalwane ba ba tata motau mara wa bona nna ke thaita ka 20 ka 2000 isn't 220 rand, so I'm not like that. Wale pela modimo re a lekana le ha ka thaita ka 5000 o mo wa thaita ka 5 rand ho modimo re bana
mollo ona o tsejwa ke bana e seng batho ba modimo. Motho ya tletseng boikgomoso ha se ngwana wa modimo, ke motho wa modimo. Motho ya nyatsang batho ba bangwe ha se ngwana wa modimo, ke motho wa modimo. Ho na le batho ba modimo ka hara tshebeletso, o ba bona ba sheba batho ba bangwe, ba ba sheba ka mahlo a lenyatso. Madizembeng tsena malunka re tlo tlhotlhorela mollong ona, hobane mollo ona ke wa tibetsa. A ko tibeletse ntho enngwe le enngwe ya setse lenyalo la ho morago. Mollo ona o tibeletse ntho enngwe le enngwe ya tsubisang bana ba o nyaope. Mollo ona o tibeletse ntho enngwe le enngwe ya hlophaisang lapa la gago. Mollo ona o tibeletse ntho enngwe, a ko tibeletse ntho enngwe, a ko tibeletse ntho enngwe le enngwe. Rera moruti. Na le mollo o tsejwang ke moshe, a kile a go bana o tuka mara o sa tšhese, gobane wa tuka mara o lematse bao e leng ba one. Wa tuka mara o etsa jwang ha o lematse ba leng ba one. O kgona ho beha letsoho, Satana ba bona mollo o mo tšhisa, mara ena o sa wena o sa o tšhise. O kgona ho tshwana le banna ba Shadraka, o tsamaya ka hare ha mollo mara bo sa o etse letho. Le ha e le monko, Come on. o sa be le ona. Praise Mountain Tabernacle, na le mollo o timetsa. A ke re o mpitsetse ona moruti? That's right. Ho na le mollo o timetsa. Mollo ona before ke theoha o tlo timeletsa kaofela mahlomo la hao. Mara mamela ska matha ka eo hobane monate. O ke ke wa timetsa before o hlohlole. O tla bua dithanse o sena dikarabo because o batla mollo mara o batla ho hlohlole. Tla sala lwa le motau nna ke a tsamaya ka Gauteng. Mamela mollo o batla banno bonne ba thapelo ba yang Labone le Labone mara ba sena merwalo, hobane ba bila ka re Jesu ha bitsa barutwa ba ye ba shiya imithwalo ba mlate. Bothata ba rona kore we need fire. That's why all of us we are burning, but there is no result. Matsatsi a kasheno ha o hloma tente o re o mema batho ha ba satla, hobane baruti ba tshwere mollo mara ba sena ditholwana, ba sentse ntho ya Modimo. Batho ha ba sa tshepa Modimo ka baka la rona. Ditsembeng tsena yama ka maoto a go yame ka maoto re tlhotlhole. Ditsembeng tse re etsa jwang? Ditsembeng tse re a lasha, re a tlhotlhola. 2024 ha e fihla e re thola re tlhotlholile hore Modimo a tsebe ho arabela dihloko tsa rona, hore Modimo a tsebe ho arabela dithapelo tsa rona. Re a tlhotlhora hore Modimo selemong sena ke siya mollong masomolaka, ke siya mollong bofutsana waka, ke siya dithokolosi kaofela tse hlopang lenyalo laka mollong moo. O santse o ka maoto jwa ha ba o teng hore ke batla o tseba mollo o ke tsebe le matla ona, mara bothata ba ka ke hore ha ke so pholose le nkutli hore indeed there is consuming fire, but the problem is ha ke so pholose. Phamisa letsoho re rapele Elohim. Ha o re ke batla ho tseba Jesu, batla ho tseba matla a hae, batla ho tseba matla a sefapano. Phamisa letsoho re tlo rapela le wena.
re tlo bua matla hodima bophelo ba hao. And indeed, your life will never be the same. Kile ka mmona moruti motao kile ka mmona ntato aka a nroha ka re ha o sanke mokotla ona o tla ba ntho fela. Jesu ba re, you are my image and I expect you to have my likeness. Because the problem with the church is they have the image, they look like, but they are not like. Because I'm just home with you. Mamela, bothata gore re bonala e ka re tshwana le yena, but in an actual fact ha re tshwane le yena. Jwale ore, you are my image and my likeness. Seek first my kingdom and so bothata gore and righteousness. We want the kingdom, we want the image, but we want the life. We don't want the likeness. We don't want righteousness. Oh, o ka etsahala le hore ka shene o tletse fela hore o hlonofatse mare pelong ya hao a tseba o batle modimo. Ka re o rapelle nako a iyo ba luka tsobi le bitsa tsa ko haeba o soka o tseba modimo bophelong ba hao bahlanga ba modimo ba teng re tlo rapela le wena. Bina man. Bona sunang officially Jesu naka yabatu ole rato osibeti bona Jesu utwa lona baswa bile leha tezi dipiru ote yaka difo disa difo mamela modimo o motle modimo a lerata ke ka hong a tukisa mollo December tsena ana malaka be a mollo ona le ntho tse sa o robatseng di tlo sha malaka be a mollo ona malaka be a mollo ona o tlo tshisa dintho kaofela tse latelang katleho ya hao o go kgetha pelong ya hao December tsena hore ke batla modimo e se modimo fela le ho loka hae. Hai bona ona le mollo o tlo tshwara popelo ya hao December tsena e tlo tswala ntho tse phela e tlo tswala
I speak prophetically upon your hands. What I do na matsonga nthongwe wa o tshwarang e tla hlonofala o tla dula molomo wa hao malaka ba le hodimo nthongwe wa o buang e tla tshitsa e tla philisa nthongwe wa o buang e tla hlonofala ha o fihla lapeng ka ona molomo bua hlonofatso hodima maphelo ba hao bua hlonofatso hodima bana ba hao o tla tswa mollo wa le hodimo ba bea matsoho o re ka lebitso la Jesu ke bua bophelo hodimo ha lona o na le mollo o tla theoha o tswa le hodimo. Oh modimo ga o hele ka lereko la hao kami sayo Let the living water flow over my soul. Let the Holy Spirit come and take control in every situation that flows. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens unto you I roll. All my cares and burdens, all my cares and burdens unto you I roll. Mamela, but before ke tloha ke le bohentle hore re pholositse go fela. Amen. Shaba matsoho go shaba matsoho shaba. Bona le ntwe ntse ke lokisa le moruti mo Thabo. Bona le ntwe mo di matlong o yetsa bolofate. Ha so theohe mollo moruti. Kona tlo theoha. And mollo o ha o theoha o tlo theohela karatsi. Ndi prophetic. Amen. Ke go pala mamela hantle. Mollo o ha o theoha o tlo theohela karatsi. The only people who will receive the fire are those who are on the field. Amen. Powerful. Meaning that there are possibilities that ho tla bo hona le ba leng ka thoko ho tshimo mollo ka tla o bona mara ba ke ba o amohela ke go ba le mkutlwe ke re ka mthi ka be prophetic hona le mollo o tlo thewa le hodimo problem ho bona gore o tlo tholwa ke batho ba di positioning. Hallelujah. Yes. Amen. Yes. Oh my God. How they out of position? Hobane mollo wa khanya o tla o bona maruke ke wa amohela. Malunga mbe prophetic. Na le batho ba tlo amohela mollo wa modimo. Na le bana ba leng ka ra sebaka sena ba tlo ba turn around ya malapa bo.
Hobane ba amohetse mollo. Ho na le batho ba leng ka hara dikelello tsena ba tlo ba hlohonolofatswa ka hara malapa a bona. Bofutsana ba malapa a bona bo tlo fediswa ke bona hobane ba ile ba amohela mollo. All my cares and burdens unto you. All my cares and burdens unto you. Malta ke sebaka sa ho tshabela. In the Bible, there are places of refuge. Sebaka sa ho tshabela. Ba utlwa hore o bimetse o ka tshabela ho Jesu. Ba ha ba tjhelete a o ntse o sebeletsa ho lokile. Ha ba bohlale ba o ntse bo sebeletsa ho lokile. Mara ha o utlwa hore o bimetse o ka tshabela ho Jesu. Kiyama niche yana sebaka se bitswang Malta, the place of refuge. Batho kaofela ba tswang ka hara dikgohola ba tshabela Malta. Batho kaofela ba bimetsweng ke pain ya divorce ba tshabela Malta. Batswadi kaofela ba reng ke tswetse ngwana kante ke motswallane ya ope ba tshabela Malta. Wena December tsena o ka tshabela Malta. O ka tshwana le morra wa lehlatswa o re ke ha ke sana dieta mare ke na le hetso. O ka tshwana le ngwana lehlatswa Motau o re dijo di fedile mare ke na le hetso. O re se ke nkga mare ke na le hetso. O ka tla o hula loko re ke lemetse mare ke na le hetso. Ke rohakehile mare ke na le hetso. Ha ke ratwe ke batho mare ke na le hetso. Hobane Malta ke lehae la batho ba utlwileng bohloko. Malta ke lehae la basadi ba ileng kgaleballa. Ke lile o lekane o tlo tshwana le ana e ntse habimetswe a ya ka dingone a ya tempeleng re Modimo ho na le Malta ke bimetswe ke penina mare ho na le Malta ke re ka Modimo ho na le Malta ho na le Malta ho na tshwanela Malta ha o so haiman ha o so utlwile ho ka tshwanela Malta ho na le Malta le ka o pholosa ho na le Malta le ka o phamisa ho sa o lahlile ho na le Malta le mo tshwanela ho ka tshwanela ho na le Malta. Africa Malta Satan wasi Africa Malta Satan ulashana mullo hangekwe walakwa walaka muteka niko mulaka aliniko seitani Satani ya mulaka. Harata Blomfontein without getting a Thabo. Come out 1 hour. I'll fix my Thabo. I'll come and rot them. We don't have time to negotiate with people. I can't love. Yes, okay, my love.